akutokwa hali balipo president kibale bali maluboni masaka abona lwaboni fo babeire nelokero lwabona fa TV awo chale mbona bapaya chwa tabafera babaise kubona bawo lubule afa bayo baeleza bakalima litumezi insha litumezi shangwe basali mutisama tata papana mwamando wa mina ndukukonda kimusali ndukusinyeha kimusali mwali fasi mo mbali neba tona putompe pire toto haba ndikuna ni muhoma twalima ngamani mwatubona twalima kono mali wena okakulema muhoma o kono mina muli na kukona hali kwanda cho nyale musali usili miamu bulela choro akikwata sapiru ya mina kifalimu kuyanyala inamu nayo hape mwe muzekisa kulibo munaka banyezu musali usili chwale basali musike muhanea kutisangali papano mwalapa mutoto pepireni yena bana ona bana kipeto ke wipe ajoko famolala ibe muna ibe musali mwana wa bulezi wondete utango kuli mina wondete mutongoke ko kwali mulunga mukopa ko icho nani kaeza chwani amu base ko habo bona hana njiba habo bona katula bakapa amuyo tusiyande kona chole mukaya kubona bashemiru itenye na baba pepiri haba nje nibona hapa abapikala boyo twala ande chole kona mukali bakwa kuta mwalifasi mwa kuna muti ya salimi ngema babu lezi wonde tutangu kuli mbali president walima kono luna roman kapaba ndimwe atinanga manala matelele nini ngobyo kambe amuchi kambe kwa utwala kono mwacha ili kutausa ko kondi kuswala mwamugu chole musalimu huru musimwati salindwa zesi na muli nezi mangi kachekule walima mane baba mbasi amisebeze wana mama boma wana ko kwali mulunga kwanu kwa Mungu baya kwakawa makuyoleka mivu kuli bapise batema basa abona chole mina mpale wachani konja abantu munani kuti kuomkola kwe mulupateze bomona mena bapatire abasikabule yakwe musaraka kemukulichwana nchwana chole haba njamu kuli munani kulatera mirawa ya munamina haba njamu lati kuli nyala usili kandile mina mutameli putu muhani munayo muzo mwateni abate musali yalima luitumeze kabo kuswani shango kibitumero shangwe mina sepabo ndate mtongoke kwa ali mulunga mkonele kutwa alikerezo mi lingolo la ubeli libarasina chwana kimsi ali bashembaka pelailo yaka kiye bakuluna ani banyala kasiri musa 2013 ne banani mwana kusili mi nina ni mwana yeni pepsize kumsali usili kono bakuluna abalati mwana kayo bakupepa kusili kupira malapa niluna babulera kuli haiba mwana hao akaina malapa mo kipeto unleleke shwali nikaeza chwani akuli babona luyinzi niena waka kuyinzi kuboku kwa haya chwale wabona hanika mulelekisa malapa ni forcize kapa chwani munituse kinanda temtongoki kwa nalolo bwana tutangu kiyo wanda temtongoki kwa nalolo ko lingolo lami nalifitire hande bomu wali batlo libala hande luli utwire hande mota usakuli bakumina ebasato kikimwa nami na malapa kono bona mwana bona ute malapa chale mukaeza chwanyi mubatatuso kwanu kwa Bulozi TV zazire munyalana nekuna nilitairo zene bafire bashemi kulimina wanda te mutongoki muyoswala hande mabashi amina amana nibona bakumina ape nibona bakumina babulele zuchwalo kulimuyo batoswala hande mabashi amana nimina tibashemi bao kone muzo banga chale tairo ye chwalo yeo
yene babulenzi bashemi bakumina habayera tereri amukute kwatenyona ko kwa bashemi ko mubaise muyambola taba ya mabashamina amalapa ibasato ni sepakuli bashemi bakayo tiri mukamaswe kuyo twataba ya mufuto ochwalo kuli bana babona habalati bana mabasi abamuna abona bakayo tiri muka mi bakayo falikerezo zetire haiba bakaha nakuya kwateni kwa bashemi ko haiba bakaha nakuya kwateni kwa bashemi ko kulambola tabaye amulike kubata bamina batahe kwa lapala minona ko mwambolele kwateni ni baba mcholo mbapa nibona bata bato mtu ambola tabayo naye bakatusa nitenye haiba bakahana akuna mungu nakwezeza kwanda kuya kwa kuta kakulitaba ye yako mokisa kuhana mwana amuna safo size kisikamai baina na akafosa waelezwa mwana yo safo size sio peto zafera mazera pili maupiro wa mina chale yeo kiona kelezo ya Bulozi TV litumezi shangwe litumeza oro shangwe woma kakanda mina mule litabaze basali nani ya kumina basali aluzuri ko mulifumana nga kapasikolo se musifumana kai sikolo se sumusori kuituta mando amina moni bana bamina kaliza zilale amwezi wasina wenga mwiso wasina wenga nukuvira ni milao mini naliniti ya kuli kumina kafyala siberisamina akune yana hanyezi milao yabashemi bana bamilaela kana koyale musikaya kale kuyo inamba babisi kakuli munayo kambe kwina apatire mwana yo ape kambe kirushwero kiyo mutisangandaleza muli bati na mwana nayo abanja kainamo naonileleke kapa mwana hao azwe mateni yalukamata bayemi n'abasali aluzibi zenzi mwalitoza mina kacheko tabafera kikuliona ano obulezi yo nali nzireo kanako yo kuli haya banjikwi mwana nayo akaina mwala pamo naonileleke kiwena yaitelekile kale no winzi fo uitelekile sali wena ne bakacheko nale uzwe mwala pamo kakuli kwene yaitelekile mwana yo kamuyumbela kai yena kimali hai ubata kuli aine kai kubo kukwa hai baba otenda tahebo kukwa hai bakatezi ni kukatala apa obapa mushimbo wakuli kuti bona bato utamwikulyabo wena musali kalizazira ne bakubulezi kuli we wabale amabasi amuna hao we otwalitairo za muna zengatanga mwana bafitile chewe na mabasi obatakuswala kyafi abatu basili kuvita kuluswala mabasi amuna hao haba ndikichwalo muna yo hakaleleka mwana hao mwala pamoka kuli kila para hai ukaikuto hande wana mosi kwa ikutola hande niye na kwa mwasa ikutoli hande kulelekisa mwana hai mwala pakuli na mane wanafamu nileleke chale kuta ya Bulozi aiko nukusinyana kupo kuchwalo po kona aiko bule yako wena uitelekili kale haba ndi walata nopape watu yanutaha mwandu mozama yo siye mwana yo kundatai apire ndatai wena niwe na unope mwana hao yo yono utile niyena mwiyo kumina kuvita kuli ukataze mutu hakuna kwa kamuisa mwana hai lapa leo la mkonka ina mwana nayo batakukasha mateni kila para hai kono mina basali kilita wazamweza busuni musiali akiwe na uno ungata abasali kapera baizana litabaze ichwalo zeo sina wanda talutanga wabulezi kuli haba ndikwi mwana yo kuna nzafo sisi wabiziwa wabolelelwa kuvita kumulelekisa chwale lapa leo kila mwana yo wena muzamai mwateni chwe musia ine ndatai wena uitele kile kale luitumezi kama kuswani shangwe
Litumezi Shangwe mi habe mwa buha kana kwachwalera mwakono kuliza mina mwakono kufutama ikutwa mina fama ngolo asa valilwe au asaba alungu esaba filelikerezo bashemi lili mulizo ya kwa nalolo lili mulizo ya kwa limulunga minombolo ki 0773738114 0773738114 mi lingolo litatama pataba itatama ikiyeo ni msali walili moze mashumi ya malalu 30 mini nyezo kumuna walili moze mashumi ya manne 40 luna ni bana babalalu kwa makalelo alinyalo la luna ne lupira hande bakuluna ne baezali kakaofela chwale butata bukalira lili moze peli zefelireze bomunaka baeza kuli basahola fela masherengi abona kipeto abasaina fandu baishangula bayopira ku nyazi hakuna zebaleka ni haiba mulola wakutapa wapala mushimbo kaofera selina musali kusatalala mwatu pisinisi kubonera bana naza kucha bakulu nabona kibo muluti ni kaiza chwani kana ni efera kwa kuta kuli ni olukuluha kapa chwani kina mamutongo kimwa Mungu Kezerani. Homa mutongo kimwa Mungu Shangwe. Mutata bo mikenezi bo. Mosike mwabo buluka muwise kwa babulani babona omalo mabo. Ukuko abona ayo batengi. Bayo ambola fata bafa. Irikuli mube nisikuka hande. Babo muluti baba baeza kuli abahola kipeto bayo ina kunyazi yabona ke muziba yo nyazi yabona ayo bamusaba isi kwa bana baho bona kuli mwambole fata bafa ni bahabo mina mukanya ndona chwalo chwale bunde kikubabize abana bahabo bona kutwamboli batabaye peto mukabona kuli bupiro bukachinja taba ya kumateranga kwalikuta kiyende kono akiyende kakuli baba mbayanga kwalikuta inge basala tana uli kono jwe kwale baba bakauhanya bona basala tana ape konji kukutisana chwale manyalo hachwalo akukutisananga akiyamande bunde kikuelezwa peto mwazo la pili mwali nyalo la mina la pili ona leo kona bunde esi nkumbatira kwa kuta batiri amo matera kwa kuta bashemi bona abazibi sesi nkuli mwana kaona mwana unaona nipirayo minamu ya kwa kuta amo yozo akate nike mukawana muto twapuzo ya kulia tyo yane musikata kwa nukulu na kingi kuli ruto ambola tabaye kono minamu matera kwa kuta amusikaeza hande fo chwale bashemi babilaera kuli mubatulisize taba yene basona kwa ambola kapa kufelisa kwanu kwa hai jemi na muisa kwa mulao maniki bale baizo mikawanya ni bashemi abai kutikuta bati chwale bonde pi ikalele kwanu kwa hai omuka utwera ka ufera haiba amuntu hande hai mitabisi katro ya bashemi koza mukazo ya pi ni Shangwe kona kelezo ya Cross TV kwani Shangwe na usana ya kuikomo sahoro kakoli lunani sipanga liko sesinde sesipaka bulozi mane ni kuya kwa mana hasiri ndate mutongoki kutu kimuruti wamuna babana umuluti musali ena nasaeza kwanda atupisinisi asikaya koko makira sikulinie na toipo mana kuli kimuluti abaiza ngichwalo ustu unanirunya unyantisama basi hao maneni mwana batu ao kabona kuitushe ntufelile wakutakwale kosa siyangimali utomushamba shamba hamaza za mabeli musali ao kahola pyo wile vana bachi kwanda musali kutundana aweze hande unanirunya
Bana bao kibana bahao bali kwa mtu basako kupi kuli. Lunalo atakupewa kwena mukete. Batiti. Kono kwene aba batire mane batire masibaka. Mulimu kufa mpoyende cholo yo wena waikashakasha. Yoli berezea kono kukutira bana bahao kimani. Musike mwaziyeza ngani bashemi bamina kubapa mishimbo yabasalukane kulwala. Wena winzi fowa ukamoro utura musali kamwabulirira kuli kuti na nilekisa ngapera ni tuloho tutomato tukame tupisirisi twako nakulikisa. Kono mali kafera ya kuyonyazi wani kero ukata za musaliyo nabereka zeo kero umufa utata masifuba. Nana ashama bote akuberekera banana bakuri bache. Muna kamali kafera wiseza yonyazi kokusina mwana. Nima kuswaba before winzi fo haba njo autoa. Kokusina mwana bana bahawa banga wabapombeka. Kono mwana ko hakuna bakenza kuli kuti kunani musaliyo wanyazi. Musikima luzanga boko bwamina mu buswani yakuzamaera. Kakuli musaliyo ulezi kwa makaleno mwinzi hande. Chero uchinchiswa kisikamani. Chere musaliyo wambara kuli musala hao njia kimusala ahao bana bao kiba hao njia kiba hao awezi hande mikuta ya bulozi mwekweleza chwana wine pafasi unani bateni kapa oyobuza babo wena kuli kuti nafosa nani nganga mali kwisanga kunyazi musala hao aziba kuli womuna kabana ni nyazi tushenyi kwa tukofera ape wakuta utokolo mwana ape kirunya ulutu na hulu na nirunya ulutu na hulu bana babo nyandisa bao kibana bamulimo chawe na muna tuwe upiro bwa hao akibo bunde bumaso chinche haba njiwa utisisa papo luinzipa kapa haba njao tusisi buzapuzo neba wakaya kwa kuta keo fumana kuimula tukiwa hao awezi hande bana bao ubapeza kucha muso niwona wabuleo na cholo kulimata ka ufera abana ayenzi mwali zola muna wena uhapeza kwe musali yo afeti yo kuva muna kachenu che upiro bwabo maso aho na nirunya kabo kuswani luboni fera kuli umufokoli haba nji unyezi butwala nyala butwala kupita kulukata ze musali yo nilimboto tuzeo luitumeza olukumune na nirunya nisituhu. Kibitumero shangwe nomboro ki 0773738114 0773738114 mi msole kubuha tukiso yakuta yafamu ya mwalizaze elaka chenu mi nizi ni bashemi bo maakakanda amochano bo ndate rutango mi ngoroli tatama li barasina chwana kimsiali bashemba kafakuta yafamoya ni muna yasa hulile mi senina nililimoze mashumi amabere mwali nyalo ndi bumusalaka luna mabasi amoho ili bana baketalizo wapili sana nililimoze 19 butata kibo bumusalaka baniti maliswanero zaka takwa miseme na kukafera muni kabatira kukopana nibona banifama excuse yakuli mawe bapatoho toa ikafola bali bakatezi kuzofateni bali bayinzi kwa mwila mimwe inalowo uzazipili fana kweterere kwa nasilimu nilemu wakuli mwendi kunani kubayanga kuyofumana tuso ni haike kuli ni akareza fera kakuli anande upaki chwale anikaya kwande nina kuyotusela kwa teni nikafosa kapa chwani nikupa kerezo kumina bashemi kinandate mtongo kie skabula kuli bamuleraka maka kanda mwiselu Tubonda tawdako babakali sebeza itawazeka fera zona kacheni amifira mushimbo separi ngori utwalira bana bahuro ba pirayo yabona ya utwala yutwalire ahuro ni batongoka kwa misemeko nako kafera aba batakuli barusane bulutu ahuro babasali babafa excuse ye bakabafa bali chuchu ni faki bakuli baba izi kukaiko fa matoho kona ze basoye kufiwa nitabaze chwana ze akuna yasakuli
kona kikuswarerera kulimane silimu kiseo safera abe nibona kwenda temutongoki bali abakaya kwande kuyofumanali tuso kana bafosa nji kalabo kikuli bafosa hao kalabo kikuli bafosa zeze chwana aliswani kubaisa matuku kwatuko bati kono seba swana kweza kikubiza bawulani babona bafumali babona bambola tabaye bakaba tusa kakuli akupiriwe chwalo bati amwizi mwandu muswana yakusepana kaferamina nekenge babana ape nibona babolera kuli mwendi bafumani kwatuko kono banu hafera banu bakale bakesa mikwa ebaeza bakubona chale bahupula fera kuli kuna ni mutu kaufera zero kimafosisa atiswa kibabasali kuli munana hani chwalo chale katabaka bakaise kwa bawulani babona umalumabo umanyi babona bakaba tusakate bakabulera bawo bomulamu bawo kuli bupiro buchwana bo akibomunde kimina mutisanga mifirifiri mwamalapa amutu babana sebali mwendi nikute kwatuko anika kuta kwatuko nafosa nji chwele haili kuta ya positive yabanela kuli musakuta fa kwatuko mwafosa tabaye yambo olwefera ikafera bakazwa mamuko uchwana obaeza bomulamu abaizi hande kwa mulaho ni mpira hande kutofita silimose sekuna ni mabambu bati bayefero na kokolulera bakayo eleza kukapirwa hande konje haiba kukayo pala amutaha kwandu apisa ali mukoswana ikuta za mula ulite nizona likayo eleza mulikayo eleza ko ni shangwe kona maikuto akuta ya positive ahuru shangwe ni shangwe lwaitumira basali wakashandula basali sinasombona siyemo sakafunifita kuli sini imuti yomuhuni muchambere lunano lusali ezi ndateutangukira bolera kale kwale minazo mulifumani kai mwalulwa hakisa mane alunzifa sabalo pera ni mwalipina kuti mwendi lupalelwa kumilaelela nga mwalikenge musali ala yezu kafera yana lingana tauso yali nyalo haba njamu hizi bimina basizona bakachenuleni mitalo sezeyo na hande kuli nyalo kingi wanda telutangu wakanga kangire maini komokile ni linyalo sinamu libona kuli simulo na masimu yale ya Edeni konje asabali bibele kene asa zibicholo neba kaka nana kaka inyani kaka bole akuibwa Adama ni Eva na bainzi mwa simu mwale tabaki kulilinyalo selitalo saba bole akuli vale banyalanine kikuli mibeli yo ikakopana kuba mubili ulimo yo kasi abashemba haini yale kasi abashemba haini kutoba mubili ulimo twe mulukane yakuzamaela kaufela kuzabupiro linyalo kabukuswani halukuta kuyakalikuta kakulunano luinzi mwalikuta mirusebezeta baze hangata linyalo kikukopana hamoho kapa kwa miseme kumubona kumuziba kachenu kikukopana hamoho munayo habiraera nalumeana niyena maina mbona unabana abasizana konji mina basizana bakachenu abana ni butanya buhule obungata lunabana abasizana uliketiri no kaina ni basunda mutumbikwe aona sonana chele bana abashimani babuyela muni utweranga aluzibinji napo mana kakoba mchembere chele kulupanishe mutu nayo kungera chala mpanisha wamuzieza wani linyalo kona tabayo ya kwa museme umufeliswane oza hai kaufera mwalatera isi ni kuli kachenu fana ikulisa kachenu fana iza chwane
muna hama nona nikuziva kuti kachani womusaraka vaile kwande nsikena vanyamatala kono mina nakapea mpumisa kuinire kwande niko musina kuya kwande nakula mwatoho nakula kakai zonya kilipa palizeo muna yo havilaela luli wai kutomu maso mihabu lela kuli mwendi womusaraka bona kuna ni baba punyuhisa ko kwa zabasweli kweza matrix achwana luna basali halukulangi mikulelo ya mina luna basali wako na kuina uitulezi mani muna yona kato kushangu muna usahana chole mina nya vana bashimani chola no mababa ulozi wende telutango kuli muiseta bayo kwa bashemi kwa mina bo maluma mina bosi kama ni bamina itali miwe pili usike walika kulikandi musaraka fani tima musero mundeo nina nizwele fande niyo uvata musero kumutusi yeo nyaki mbamba kakuli usiko walikanyisa sibofu kuli siyoela mwamusimani wena walikanyisa kuli mwena mwaezeza musaraka nina naeza chwalo kafira mina mufeto wakuvali bofu muyowela mwamusima kafira mina mwawela mwamusima kwa watu wabili kuna ni alimu muyafosa nga yumu munyaha fosa chelo ena musali tuwo ko lutwela kafira kuzwa kachekule uitai kuli usiko wa timamuna ntoyeo yelukwisizwe kale kibokukwa bukukwa hao kimula to mtu na huluzeo hakuzekisa kwa mala kwa lene bafanga milatu wahana kulovala nina yaya komusha bai natako bashemba hao bakensa bukuba bobo panga bo kubonda ta kuna ni buhobe ni busunso ni mulola nilizwai kinga usilela para wanda tawa ni kuyamala para mutu usiti zaba takwata nikizona ona zoza kuli muloba niye na mina bana na tunu mkarulesa itabazoso kane kubulela cholo amufoseza mwana muhulu amubona nendi bashemi bae na musaliyo likakao felasa mufitile mwale ni mwale kwa bashemi kumani kwa amini kwa baba lisomo la mina asa mufitile kwa teni kaufela bona bali somo la mina bakana no ataba ekule amute mwana na saiza kava mina ba bona bashemi bakakomoka lionda bona bainzini zona kono wena kuloba ini muna yo wahana chole hakukapala kuli halati kuchinja kona tefo kabule yakuli kono na akaleza fera akisakwina ziba kuli banani nyazi mutu apangana na mapichu wako na kutausa kuluna ni nyazi kwa yo eshumu sizanga bolutu kakuli basali bakacheko nibuona kachenu sabaswa nange mina bana bashimani chale hakapala kwa bashemba hae kumwalikerezo mwalimu abanjirisazwela pili amuye kwa kuta mana ina kuyoliye hakuta kimina basali babasoye kutisa likawa nozengata ngata mwamandu hapo mubutale ahu mwahanu bashimani bazizirika mana wako na kuyowina tabafona usoka ne kuwina chale amufesi zale sasi zale muna wezo kuondela kululoba lange niyena isi nizozoela chwalo luitumezi mungaka mina basali asika otokonje wasikuto basi lutumezi shangwe kibi tumelo musali kubwa hata kisoya kuta ya famoya ni kambota shangwe ni bashemisi na mwikutora ko kerezo liso zata kumina sichaba kibi tumelo kana kwa chora imi naye munani puzo kapa maikutu mbata kufika mukruhira kululiza za 0773738114 lingoro likari bola kumwiti kwa elika kwa ngoma ero nakacheno ki ngolo balasi na choana ni msali ya nyezwi mibo munaka nebanilata hahulu kwa makalero alinyalo laluna nebani babale lasina mkwae nekusina ni haibalizazi lili mfuni bakire bani nata luna ni bana babalalu kono babolela koli ulike kwa mwera kateni ba kimsi alishangwe hello Fabulous TV kiluna baba chwanisha TV mchani kiluna basha bachwani bona bati kiluna ba yani shangwe sapiri nilomesa mina baba bakanya nisimbizeo kiwe tumelo lambula no manisha ina mwimbana moshi
ahulu shangwe za kwa lialoi kulitumezwa omwe mbana shangwe sapili nitumira kwa mashemba bani hulisize mbili tutaze ngata kuona kuzokobana na bituteze ngata kuona ngebaleleza ishangwe kwambi bitumira ulu kwa likerezo zosori kutwa ahulu mane apeli tutaze ngata kubona kakuli mwali lukomo bayinziko na moninzi nabashemi bawo kana babalufire misebezi mane ndibo mamakakanda chwalo tutaze ngata kubona nabasire ma ministry basazola pelikulo lutaze ngata balumbere handi ni basebeze handi itumezi zote shangwe mushe kwali aloi mwana wonyandi okay liti luitumezi shangwe bo mwimbana na mushiko kwa liaroi nimina kumuluhera kafera mulukuluhera ku lize za 0773 0773738114 mi mfitsa maikuto makona nimina kufitsa likerezo za mina famangolo abalilwe kapa mwende muna nipuzo fomuska utusisa kiona nakona shangwe nibaitumira fera kutoa kulimbalutire musebezo mutuna natekeneti mane waziva kibana ahulu ndataboza ni mwali lukomo kibwitumiro shangwe kibwitumiro mi ni nikute kwa ngoro la lona nikalikutela hape kodi ni musali yanyezwe mi bomunaka ne bane latahulu kwa makalero alinyalo la lona ne bani babalera sina mkwaye mina kusina ne hayi balizazi foni bakire bani nata lona ne bana babalalo kono babulera kuli wabona ke alimu omufera kakuli bababeli abasika baswana mikachwalo ninatiwa nako ninako mubatera kwandu inge bakozi bashemi bakonile kubaeleza minako yabaelezwanga basepisanga kuchincha kono hasamula wa mazazi akubala hape bakutela kwa mikwa yabona bomunaka nabalata kono kenikatala ne upiro wabona wakoni titika nikaeza chwani kakoli nipalelo hape nipalelo kubasia akenisabana baka keneti musati mati balumerana nibona lahulu nabatu kusiyama basyabona kile bazoera pili kunati onde bobulite abazwere kwa bahulani babona bayawambola tabaye nekengenese bayambos bayefera kulitaba yale aisikafera basike bakekuluha biyakwa kuta straight bati kono bafite kwatei wewe kuitaba yani ene mutro tusafa isazwera pili bakaba biza bakato ikaravera chale muku kavera kafera hayo bana kutusisa baye chale kwa kota ni shangwe nisepa kuli fabo muna muhulu akasaba nikakuli baka yule mwakuifata bake pamoputata kendi pamoputata bakasaba bakayotuera mikwayani kafera bakayo baeleza ni shangwe kona kirezo ya kutea Mungu ya Bulozi TV yahulu aba basikata kali mwendi bo musalimulo aba taba yake kuli aba banaona baba basika baswana abasika baswana kana kuli mwana kava sina kuswana ndataye baatiri alolayo baatiri mwana ako ni kuswana data kaufera bana baswana fera bondata abona baatiri baba mukafumana kuli sifate osahaye oswana ni data yo mwinyani kapa oswana ni bukukwa haye chalo akikuli mwana kafa yakapepwa konji aswane ni ondataye bati unani kuswana kuba mahe unani kuswana kuba ndataye kibatu abaeza kuli abayo mwana pamo kono baswana ni bona mane baba mbati meji bali mutio naswanile bukukwa hayo bali babati meji chale mukocho alo wakuli abayozwa ko peto batona tabasali kona mukofo sali lejwale akiwa munde abatuhere mukocho alo bawo ndate mutongoki kakuli likaba Kenya mahutata
aruizi fakuna nikuta ya hilo yani ya baba nyezi kulwana baga baswala tero narweleza kuli tabaye baise kwa bashemi kapa mabo bumanyi babona bayo yambola iyo fera tele kuliye kwa kuta bayo kena mate ni shangwe malaka liye ka track ndo fast track kote baba tamamba ni mwanako ni mulao ne babona bamani yo mapokola bakona kumitama ne babona nakweba ndisize kunata mutu mwababulozi ngondo tero tangu kuli akutwa halisi hande kuli bana kafera bahoze fera ndatabona batili foko nje haba njimina munga kuli mina muna ningana yetu na kufita mulimu tamulimu mulimu alukisiza cholo kikulie na waziba kuli mutu yo urukani ya kuhoza mkoa wale urukani ya kweza chwana manene baba saswani ilifate okono neba manzui mwaotwa kuli yale abolela ngekona linzui la yale kono mina muli na kubumula kakuli na mwana yani bona kuli kimwana kapera kyalimu apa ruzinji kimwe linji kingomba chele tabawe mwito koromohe muna muho amusiye mangana abuchwala awo mwitu sisa kakuli mangana abuchwala kachipembe kamumbole kikona kakamiza maisa kono musali ulumbile kuli ana lunyalana manena baninga kulingeni mukwaye nimbina hakuna bomuchungutile kuli musali yo ambaye apeye hakuna borotule kuli no mwizo bilaira kwa bana bahabo ina musali kapa kwa bana bahabo mina kuli musali yo ina yakuni fa bana basili foko mumina makona kwa baba brown kapa jwani mo baba fuvero muyo pepa mwana yo munsu yali bwi malusika no kuna ni mwana yo munsu no kuna ni mwana habo mina yo munsu wakona kuwoza mwana yo yombure yako nani anisepi kuibana labiri baka chole awo kimanga na buchwala kona sisi sakuli mutiselindo ze chwalo mane mutofitani fakoli munatange musaliyo kono mumame musamu natapera kumuhoropa za wakamitama chole mina bana tunyo banyezi basali babo mwenera kuninata bosuni musihali mani bashemba bona balukira olukambe mwendita bayi felire kale chole mukute kwa bashemi musike mwaezanga kuli amutaha kwa sina wenga kwantomani mwaeza include mwateni bashemba mina kona amukata kwalila takwali kama nizamina zeo bashemi mwabalibala mumatera kwali kuta ni kuta kimushemi kono sikakao fila sikalela nga kwa hae kona siya chole mwasichava chola muhupola nge kuli bashemba barupepeta bae barukani ya kuyuta hae banjikuli kia mwila wama amina wakukwa amina baswani yako zibalita bazeo kakuli kibali somo la amina nondatabona basali ni kibali somo la amina chola musike mwaezanga kuli bashemi bale mubavuruka kwa tuko mina muli lunali yafela kwa likuta peto za mina hali kondi kono wena muna tuwe kambe kuli kambe kina kambe kateno nale watu wela buchwala bobo kuisa kusiri buka kusatali saa hulu wazi bakuli kuhana mwana kintu etu na hulu mane bakono kukutamira pateni chale bana baka fela bona kibana bahawa kakola kuni kono bilaizi ku musaliyo ni musweni ni muna unifa bana besi baka chero tuwe kupuputa mwana batu yo kabo kuswani lwa yemera nafo kono haba nja uchinchi ubize bana babo wena musali tuwe bamuzekise munayo haba nja ikwateni mwise kwa mola ulubone njuko pesa ne ba 10 minutes basika mutamakale litumezi mungaka litumeza olushanga nasepa mlikerezo liutwalile mi haiba kuna ni form scout sisa musa hakanya mwakona kuliza 0773738114 namba konele kuliza zavo moyo mbana na mushi kwa lialoi mangolo kono na rukonele kwa mwela mwaliza zilaka chenu changwe mwendi kunani fela mwendi kutareleza hatenzo mkona kutareleza alunze rufeza chwa
Amukale kwa wende tuta. Nambo kale. Aha, nakakova musali. Aholo. Luna basali. Kiluna lusinya malapa luna. Ndukukonda. Kiwena musali kuiswala kama zoa mabeni mani bakuvya nilibizola kulikwena malubasi. Luna basali ndukusinyeha. Kiluna basali. Usabona vila kataba kaka inyani kataha mwalapa. Vati sisa wena musali kandi womuna kaka. Kiena nyazi yabona yale. Uzivise bahabo muna. Basali babihelita bakubahabo muna. Vana babihelita bakubahabo musali. Musike mwali bala bashemi. Kuliba mieleze. Kubuno lwaho lukumieleza. Amuka inapela kulibati pale sikio na baba pepire. Aniko nikuwa kulia itaba matapa. Yela. Kibabanga tahulu. Balikani. Kapa kosimani mani. Neba kuluma fera mulikani kuli. Utwezeza haramala paraka weo bulea bashemba kachwana njona. Wana bashemi bale. Sabakai na fasi ni kunana kuli mwana musaliyo asa yo bizabatu kuli batweza ntoma njwana kaona kuli uziele hili oti rumutuse ibetwe bwana bashemi baba bali wakuli kibali somola mina bakena mwateni haba nje kupala chale ya kubona bosipepa mina iyo vita aika yo vita njisapala mwe kwali kuta kuna kuli mwendi upotolo heta bachwana nabani lwahiye na kubula yako ilitapa mani libebu lituna limane konje ulibula ile mwakuta alumi bula itabazeki zolo izize chwale batu bamulimu amutise muswale mala pa amina mane ni heba na haye za rekodi kuliruna manyalo aruna sinye hulu chwale mino baitimire basaboni muri bati mane bali kutayeni balatahulu katani basali kakuli basali kibona baba ina yakupakirwa busuni musihali naba fakuta moya apapa Bulozi TV ani subsiku yilo kona kubule yako ni mina bana muzwe pi mpangeli nyawe ipetu basali bamino yakalata wapunduka waya bati kuta icheka ngabo maso wa mutu yale waizizi kona amubonanga kuli foku muhaba njiba yo atolata bakuli amuye mwe kabera libyana zamina kapa wena muna akuna soka fumana kikubona bumaso bwa hao chole batu bamulimu zomunyandisa kwateni kilimbutu tuzoze siyo kumina muzibise bashemba mina bazibelita baze kulisifose kimani nureze tabaye mupa yana abulera musalichwana kwe chale nafa bomuna kabaishanguzi nafa ni bula yo girlfriend wabona kapachani lolieze kwa mulaho kwali ya kufire mata kuli ubula mwana mutu kimani sifo kimuna ya yezi musali yale kikahoa abaeze kuli no marriage interference ye lwaikumula luna bamuso izwe kwateni kakwe na musali yale na batiro ingewe na moti yobaterwa sifo sikimuna chale mina basali amukondisema la pamina namba ya bamanya mwasinyela kietu na hulu chale na sepa kona kelezo aba ndi mukaelatera mukabona kuli ntomani muliani kikuli muna akuteke musala hai ni musali akuteke muna hai petu mwabona kumwapilisana hande ni bana balukulu haba enzi mwalapa ni mina chale musabita beba kulwana kweze kezali kama nzale nitona tukaishonda wana chwana kuli mboneza baeza boma ni bondati satusabanda tatona lwaitumela vale batoya bana babona kapa kutoya makwenyani kapa kutoya eni bahabo muna amwezi hande ni mina ubefo sabifo kambe sena mushemi yale kupepa mwanayo kambe niwe nawo susumi chere mukuteke bashemba mina likelezo lwafa luli mwalikenge kapa mwakwisa lina wenga kono mina mulisiyanga onavale pamuseme isubiyo kibyakale kono kutausa kulia munangana utatabwe ota ape kono kali mawe nani kaeza chani weze chani kweni yali kalili
Luitumezi mungaka. Luitumezi shangwe. Wonete lutangu mwendi likezo amaferezo alupara. Atili nani kambola fera kabukuswani. Bakulize babulezi fabo makakanda. Yawona. Kize tuna. Bafita fitire ka fera mwalitaka. Chale naseni balakaeza fera baba lutereza. Ni balakaeza bunde. Abamwe ali kerezo ze babulezi fa. Chelo balakaeza bunde. Kuli papire hande. Luitumezi au shangwe. Mulongolera holo lwatabera. Gaholo. Batiri fitire kwa maferezo a tukso ya Kachenu iliyo na tukso ya kuta famo ya mine mulubuha hande nene fama zumungala bulozi fa topstar na mulubuha fa mpwito ya 120 ili mwa mungo na mo mwa limulunga makala masinanga Lusaka Chongwe Chilanga nirufunsa maene mulubuha penfalike pelona la Facebook lona la bulozi TV miwi tumilo butuna bwe 10 bangozi mangoro mwaliza zalaka chenu nimina bakonle kuuliza lwa itumira 10 bo muyumbana na moshi ko kwa lia loi nimina beno babu hakafera nimina basweli bazola pili kulungolela misna amutwele kupo amuzola pili kulungolela kuli tukisoye uzola pili ki kwa muhela mangolo alusa muhela mangolo ni tukisoye aina kubatenjo lwa itumira milumila kaleza kozo fapira abashemi boma kakanda nibo ndate lutango hamocholo ni baluswalezi kwa lisipi fapusefani bo piri kiwi tumero luka kopana hape vikieta hakono rasunda mwenekuli mwana kana kwa msiali mwabo hatu kisoye hape ilikuli hape kuna informu skautwa mkono kutwisisa mi luka kopana vikieta la butano kana kwa 1445 awaze luitumezi mzore pili kubohaze tata mafamazi umwangala bulozi au luikumusa kayona kimsiali Luitumezi bumungoli yuruba mibiza chwani kuta yeme mwakona kuina silence in court. Kuta yeme mwakona kuina